Ойын азых меетке чит парды. Хакасиядаң парған хызыҷахтар Ставрополь крайындағы команданы утып, «Мини-футбол школада» проектте Россия чемпионнары полыбыстылар. Чалтырама чидік. Асхыс аймаандағы Апчанай аалдағылар алтын медальларға турыстылар. Анда пірелері пісті таныпчалар, и уже пістең хорыхчалар. Пілчелер, что пістің кӱстіг команда, и піс, может, пастағы орын алып аларға. Аннаңар ниме, олар Хакасия тізең уже чочынчалар, и пістең хорыхчалар. Апчанайдағы кічіг футболистернің пу пастағы ла чиңізі нимес. 2019 чылда олар ідӧк Россия чемпионнары атха турысханнар. Пӱӱл хызыҷахтар 50 азыра команда аразында иң артыхтары пол пардылар. Аалдағы школада спорт залы чоғыл, физкультура уроктары паза марығларға тимненіс тасхар иртче. Піс ойнапчас мында, мындағ поледа, піске сидік кӧмес. Но піс ойнапчас 2 час примерно, піди. Соох. Ну, піди нормально. Закалённые зато. Хызыҷахтар уроктар соонаң ибзер пар килгеннер, прай хайынҷахтарны ит салғаннар. Пӱӱн тасхар 15 градус соох. Че ол тренировка иртірбеске сылтағ нимес. Апчанайдағы олғаннар футбол кӱннің сай ойнапчалар. Ачых соохтарда тізең, хонҷых аалдағы спорт залынзар чӧрчелер. Пӱӱл хысхы най ла соох полған. 30 градустар, 34 градустар турысхан, соох полған піске. Но піс хаҷан республиканы ӱтіп алған, хызыҷахтарның ада тренировка иртірерге кирек полған. Аннаңар піс мында тасхар, соох не соох, ойнапчабыс, тимненгебіс, ниме, орта тимнендірібіс и Россияны піс ӱтіп алғабыс. Пасха регионнардағы тренерлер тіпчелер: сынап сірернің спорт залы полған полза, Россияны ут полбасчыхсар. А хысхы тооза тасхар ойнапчатхан хызыҷахтар кӱстіглер, сыдамахтар. Валентин Тормозаков команда футболистерні хайдаң даа таап ағылбинча. Ол чемпионнарны кічігдең ӧскірче, тимнепче. Асхыста спортсменнерні матырларны чіли удурлааннар. Орындағы ӱлгӱдегілер пілчелер, нинҷе турча пу чиңіс. Спорт министерствозы ырах чорыхха парарға ахчанаң полыспаанда, прай хорадығлар Асхыс аймааның иңніне артылған. Нижний Новгородсар Апчанайдағы паза истегі школаларның командаларын ызар оңдай тапхан. Ағаа чорыхтарға салылған пір чылның ахчазы парыбысхан. Хызыҷахтар аны алтын паза хола медальларнаң айландыр пирділер. Истегі школаның кічіг футболистері ӱзінҷі орында пол парғаннар. Апчанайдағы хызыҷахтар пӱӱл тоғыс класс тоозып, школадаң парыбызарлар. Халар ікілігізі. Валентин Тормозаковха пазох наа спортсменнер ӧскірерге килізер. Аннаңар пу чағынғы чылларда ізеніс оолағастарға ла. Алексей Боргояков, Ольга Стельмах, Сергей Казьмин, хабарларға.